Ali kontoŋ kamanaŋ. Baadiŋolu, n lafita meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu si hakkiloolu tu kendeke, surtout moo mennu ye a loŋ ko i be Napoli maafaŋ na aniŋ Cosenza maafaŋ na, i si hakkiloo tu baake, tumoo meŋ na a naata n na documentoolu la kuwo la, i ka a fo meŋ ko permesso di soggiorno, pour niŋ a tara ko contractoolu te moolu bulu, n na soggiornoolu taata, i banta, n lafita i renew la. Hakkilituwo be jee to le, i bi taa moo meŋ yaa a be contrat kuwo dii la i la, i bi taa moo meŋ yaa ka a je ko ka i maakoyi kayitoolu to, ite si i la documentoo ɲiŋ, i si a renew ɲaameŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Ɲiŋ waatiŋ kono, Cosenza la saatewo to, mobile policeolu, itolu, i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye moo luulu muta jee to, i ye arrest. A be a kono ko Italianoolu be a kono aniŋ luntaŋolu fanalu be a kono, immigrantolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ kayitoolu soto, mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ to. Wo Italianoolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i naata i maakoyi documentoolu to, kayitoolu to, ka false kayitoolu dadaa, ka a je ko pour i si documentoo soto noo wo kuwo ɲiŋ to ɲaameŋ. Mobile police Cosenza, i naata ɲiŋ moo luuloo muta jee to, immigrantolu be i kono jee to. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, n lafita ka a fo moolu ye, moo wo moo diŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ saatee baalu to, contractoo ɲiniŋ siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko a si kayitoo dii i la, contrat kendoo dii i la, meŋ keta UNILAV ti. I kana duŋ kuu to, kuwo meŋ ye a loŋ ko saama siiniŋ i si problemoo soto jee to. I kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka contractoo saŋ, niŋ i ye contractoo saŋ rek, a ye naa i ye a samba Questura to, i ye naa a je ko contractoo ɲiŋ mu false contractoo le ti. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a si i maarii dundi noo problemoo kono le. Saayiŋ teŋ, comme ça ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Cosenza la saatewo kono moo luulu, polisoolu ye wolu le muta jee to, ka a yitandi ko itolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko Italianoolu le be i maakoyi kaŋ ka i joo kodoo la pour ka kayitoolu soto noo Italy bankoo kaŋ ɲaameŋ, anduŋ wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko kayiti kuwo be koleyaariŋ i ma baake. So Napoli la saatewo to, ka taa Cosenza wolu to, Sicilia, aniŋ dulaa bee to tuu, moo wo moo diŋ ye a loŋ ko kayiti kuwo be koleyaariŋ i ma, siloo taa, siloo meŋ ye a loŋ ko a be kayitoo dii la i la, bari kana siloo taa, siloo meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Niŋ i maarii ye wo ke doroŋ, i si i faŋ nambara, i si i faŋ dundi noo problemoo kono. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a important, anduŋ moo doolu bi jee to, i ka contractoo dii i la le, i ye contractoo saŋ i bulu, wo contractoo i ye taa, i ye i la permesso di soggiorno, i la documentoo dundi a la pour ka a faliŋ doroŋ, Questura ɲiŋ i kana a realize ko false contractoo le mu. So jamaa bi jee to, doolu bi jee to, i ye wolu la documentoolu block wo ɲaa la, doolu bi jee to, i ye i la documentoolu faŋo muta i la le because of muŋ ne mu, i ye kuwo meŋ ke a niŋ luwaa maŋ taa ɲoo la. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ka a fo ali ye, ali bee ye ali hakkiloolu tu, surtout mennu ye a loŋ ko i be Cosenza maafaŋ na, Sicilia maafaŋ na, aniŋ Campania la regiono ɲiŋ kaŋ ka taa region Emilia, ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake. Dookuwo koleyaata ɲaa wo ɲaa i ma, i la permesso di soggiorno, niŋ i lafita a faliŋ na, taa i taa i ye cedu storico taa Centro l'Impiego, i ye i la kayitoo taa i ye a faliŋ a la, wo le ye fisa i ye taa i ye contractoo saŋ, contractoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ register, i ye a samba Questura, i si naa i faŋ dundi problemoo kono. Then Cosenza ɲiŋ waatiŋ kono, polisoolu ye moo luulu le muta jee to, mennu ye a loŋ ko Italianoolu le be i maakoyi kaŋ pour ka kayitoo soto, ka false kayitoolu dadaa pour i si documentoo soto noo ɲaameŋ Cosenza la saatewo kono.